lagi bersama aku di channel Bintang Angkasa. Jangan lupa subscribe. Terima kasih. Ini kambing.